สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ aˉ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ pawˆ oˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, mvuhˇ kaˆ a laˇ. Ngaˬ geh awˬ k'o, mvuhˇ kaˆ ve a ciˉ k'awꞈ hkehˇ la ve, a ciˉ k'awꞈ lehˬ la ve law mehˍ le, เชียงใหม่ ve teˇ taw hpawˇ. Hk'e taw maˇ kaˆ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ เชียงใหม่ ve teˇ taw hpawˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ไลค์, teˇ g'aˇ teˇ แชร์, teˇ g'aˇ teˇ คอมเมนต์ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ aw laˇ le. A mehˍ haˉ awˬ suhˉ ve hku awˬ suhˍ gaˇ laˇ oˬ ve, a lo chaw maˇ ve hk'e taw taw kaꞈ maˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ jaˇ chaw kaꞈ cehˬ nyuˆ cehˬ k'a le, buˆ daꞈ pehˍ ngaw k'ai chaw paˉ awˬ ngaˬ ฤดูหนาว pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ le loꞈ e kaꞈ maˇ gaˬ. Hk'e te leh maˇ g'a htawnˍ maˍ laˇ le, chaw maˇ jaˇ, poˬ htoˇ poˬ htoˇ chaw chi ma ma maˇ law mehˍ le. A shu kaꞈ guˇ e gaˇ jaˇ oˬ ve hehˉ le, peuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ maˇ g'a guˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw le, a shu a shu kaꞈ guˇ tuˬ hehˉ a ve law. A lo lo le, chaw maˇ jaˇ law mehˍ, chaw maˇ jaˇ peuˬ yoˬ, maˇ jaˇ ceh teˇ k'oˆ g'a ve yoˬ ngaˬ kaꞈ. Chi ma ma kaꞈ cawˬ law le chaw. Kaˇ daꞈ a ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ YouTube hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, loꞈ la leh awˬ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ luˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ le, shehˆ แชร์ kaꞈ hpehꞈ aw le. Shehˆ แชร์ awˇ แชร์ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ Laˇ hu yaˇ htaꞈ le g'a ga แชร์ piˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ kaˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e le naˍ, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ mawˬ le. Liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ ve ehˉ feu taˆ laˇ ve laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A pi na raˇ hpaw ca e k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, law chehˇ a ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ nawˉ hpo k'oˆ leh chi teˇ ceuˬ kaꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le yoˬ laˇ, mehˍ haw shawˉ hpaw le kaꞈ jaˇ ve le. Kaꞈ tuˉ ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na bon k'oˆ leh, teˇ haˉ le le law na ve ceˇ. Aˉ miˇ haˉ, suhˉ ve hku awˬ suhˍ guiˇ laˇ ve peuˬ awˬ laˇ nawˬ hui kaꞈ peuˬ chehˇ ve law k'o nyi ma suhˍ ha ehˉ feu taˆ laˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ g'a htawnˍ maˍ laˇ le. Teˇ pawˆ saˍ caˬ hkaˇ bon leh awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mehˉ daꞈ e laˇ ve k'awꞈ g'aꞈ ca daꞈ ve, aˉ lo g'aꞈ ca mawˬ htaˇ ve chaw mvuhˇ kaꞈ pawˇ hpeuꞈ oˬ le. Eˬ, le chaw maˇ jaˇ leh hpaˆ daꞈ mehˉ daꞈ e ve le. Aˉ lo yaˇ teˇ g'uiˬ ca suhˍ tuˬ a k'o, hkiˇ jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw kaꞈ chaw maˇ te k'o, awˬ hkawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ k'awꞈ bvuhˬ k'oˆ le teˇ pawˆ le shu pawehˇ te chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a ve pawehˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, maˇ kaˇ-o ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˇ le. Gaˬ la-oˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mawˬ daꞈ jaˇ, cehˬ daꞈ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ leh kaꞈ le, a ciˉ ciˉ e hto laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui lawˬ daꞈ haꞈ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ YouTube hpawˇ ve teˇ moˍ kaꞈ le awˬ bon te leh gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ aw le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ cawˇ a ciˉ chu la ve yoˬ le, maˇ beuꞈ le nawˬ hui chu a k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ beuꞈ mehˍ, a maˇ te leh k'oˆ chu tehˬ ve le. Chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ chaw a lo, a ciˉ k'o, eˬ le, caˇ mehˍ jaˇ ve k'oˆ ma a lo, a maˇ caˇ kaꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ ma, a maˇ te naˍ maˇ suhˍ le. Chi hk'e teˇ hpehꞈ k'o lehˬ, chu-e tehˬ tehˬ yoˬ le. A maˇ caˇ kaꞈ mehˍ ve k'oˆ ma le. A lo, caˇ mehˍ jaˇ. Awˬ kaꞈ meuꞈ puiˉ jaˇ k'oˆ ma, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ te kaꞈ a lo, aˉ mehˉ aˉ kaꞈ maˇ caˇ te kaꞈ g'a caˇ heˍ laˇ ve le. Caˇ kaꞈ caˇ mehˍ puiˉ jaˇ, aˉ hpiꞈ ceh g'a caˇ kaꞈ mehˍ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi law k'o, hu g'awˇ hehˆ pfuhˇ ve a ve le, kanˉ te kuiˬ caˇ ve, hu g'awˇ hehˆ leh awˬ, g'awˇ caˇ caˇ leh awˬ kanˉ te kuiˬ caˇ a ve, nyiˇ poˬ caˇ ve mehˍ a lo hk'e kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ. Caˇ mehˍ jaˇ nyi suhˍ geh aˉ hpiꞈ geh awˬ te leh hawˆ caˇ ve le, hu g'awˇ le. A lo, caˇ mehˍ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ mehˍ te k'o le, Laˇ hu miˬ paˉ ve awˬ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw awˬ caˇ mehˍ jaˇ le. A lo lo, mehˍ jaˇ awˬ kaꞈ caˇ mehˍ, awˬ cehˇ kaꞈ k'awꞈ mehˍ ve, teˇ pawˆ awˬ hpfuhꞈ k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hu caˇ, caˇ mehˍ ve a lo. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ, ngaˬ hk'e le chu la mehˍ le, ngaˬ kaꞈ chu laˇ ve le, naˉ naˍ awˬ kiˉ lo kaꞈ taˆ la jaˇ oˬ law. Yaꞈ hk'aˇ maˇ keh awˬ le, yaꞈ piˇ le taˆ k'o a mvuhˇ k'awꞈ yawˇ tcuh tuˬ yoˬ naˉ. Chu jaˇ k'o, pa haˉ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'ai le k'oˆ k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ veuꞈ maˇ cawˇ. Te k'o le, hkui tcuhˉ k'o teˇ g'uiˬ naˍ ve hk'e cawˬ ve law k'oˆ ma le. Chaw chu chi maˇ daꞈ law mehˍ, hk'e caw caw taˇ chu tcuh le nawˬ hui kaꞈ. Hk'a cawˇ hk'a cawˇ e caˆ mehˍ chu a laˇ k'o, a lo chehˇ haˍ jaˇ, shaˉ kaꞈ g'awˬ haˍ jaˇ, a maˇ te kaꞈ naˇ ve le, maˇ hkiˇ gaˬ ve naˉ, maˇ k'ai gaˬ ve le, maˇ hkiˇ gaˬ ve k'oˆ loˬ naˉ. Le, oˬ le. Maˇ hkiˇ gaˬ ve le, a lo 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 lo. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu a laˇ ve le, ngaˬ cheuˬ leh g'a ve maˇ heˆ le, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hpawˇ ngaˬ hpoˆ taˆ ve g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. G'a ga แสดงความยินดี laˇ ve, g'a ga ha lehˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le, awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law chehˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'awꞈ suhˉ shehˍ hpaˇ geh laˬ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha leh, hpu shi ca kuiˬ kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh hpehꞈ sha paw sha la piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyi nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo 10 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, co hk'awꞈ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ geh le choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook fan page hpawˇ naˉ le ไลฟ์สด te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui geh lo awˉ lawˉ haˆ gaˬ la tuˬ awˬ pon taˇ luˇ piˇ mehˍ. กดติดตาม le ถูกใจ Facebook fan page awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ga te laˇ. Leuˉ leh kaꞈ YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดติดตาม laˇ mehˍ. ถูกใจ g'a ga te laˇ le teˇ g'aˇ le le ve nyi ma suhˍ ehˉ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le awˬ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le htaꞈ faꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le awˬ lawn k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon te k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, aˉ meh aˉ htaˇ kaꞈ tcuhˇ g'a k'o, peuˬ laˇ ve a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ 12 ha pa December ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ tcuhˉ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ ve maˇ k'oˆ, hpu teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ taˍ ve aˉ boˆ vuiˬ leh le, Laˇ huˍ miˬ paˉ awˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a pehˬ piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Le g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, taˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi hk'aˇ suh piˇ le, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve taˇ ve hk'aˇ suh le, hk'a dehꞈ gaˬ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ. Le teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Laˇ huˍ miˬ paˉ awˬ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ le, hk'aˬ ma ha lehˬ ve nawˬ hui คลิปวิดีโอ awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ lo laˬ taˍ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh, Laˇ huˍ miˬ paˉ awˬ ve haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve le โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a ga taˇ laˇ loˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, taˇ laˇ gaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, nyi ma le awˬ g'aˇ piˇ laˇ g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ le daꞈ daꞈ ve โครงการ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ naˉ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon g'a tuˬ le awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Piˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ bon hk'aˬ hk'e te g'a ve, piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aˬ hk'e te cawˬ ve chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ bon te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ. Le g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ loꞈ e yoˬ. Le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, awˬ lawn peuˬ te lawˬ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le g'a mawˬ ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve 24 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ loꞈ la chehˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ hpaˍ le awˬ g'aˇ a tcuhˉ yaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ, kaˆ kuˇ jaˇ leh mvuhˇ fiˆ cuˉ dawehˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve mvuhˇ yeˬ เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve awˬ hk'aw lo 10 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ le จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ awˇ taˍ leh 12 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le tcuhˬ g'uiˬ k'a taˍ ve kaꞈ a ngeuˍ hk'aw hk'e le hpuiˉ hpuiˉ lehˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kaˆ kuˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ hk'e te leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ law k'o kaꞈ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ maˇ k'oˆ อันดามัน hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve teˇ ha ve awˬ 40% taˍ leh 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ naˉ le hk'e te leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le mvuhˇ awˬ จังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง le, จันทบุรี leh จังหวัดตรัง hpawˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ cawˬ law le teˇ ha ve awˬ 40% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ law mehˍ, teˇ ha ve aꞈ 30% ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ leh teˇ taw kaꞈ 20% ceˇ le. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ law k'o 30% ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 10% ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laiˉ hpawˇ kaꞈ ca cawˬ a law. A ciˉ i jaˇ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน tuˉ k'o, 10% ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo maˇ geh taˍ law le. จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaˆ kuˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ teꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ le. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ le g'aꞈ yuˬ leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ le. G'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve k'oˆ loˬ naˉ le. Le chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai k'ai la la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ ve awˬ, 11 nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ le, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ mehˍ. 2 taˍ leh 4 องศา hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ le, aˉ nyi htaˇ ha pa suhˉ k'awˇ nyi teˇ ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ใบขับขี่ teˇ hpaˍ hk'a neh piˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ le, 12 hk'a neh piˇ a laˇ ve ceˇ mehˍ le. ใบขับขี่ awˬ hk'aw lo hk'a neh cawˬ ve naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le 12 hk'a neh hk'e cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui te hpiˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a neh teˇ hpaˍ chaw awˬ meuˇ awˬ meuˇ tawˆ baˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hk'a neh chi kaꞈ tawˆ baˬ ve kaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve, teˇ yanˇ leh teˇ yanˇ hk'a neh teˇ hpaˍ tawˆ baˬ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la cawˬ teˇ hpaˍ taˇ te hpiˆ te yaꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, meuˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, neˇ hui ใบขับขี่ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 12 hk'a neh keu laˇ ve chi le neˇ hui leh awˬ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a neh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le shawˍ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ leh meuˇ leh hk'a neh leh maˇ leuˉ leh, teˇ hk'awꞈ ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'e hk'a neh yehˇ peuˬ ve law k'o kaꞈ ใบขับขี่ teˇ hpaˍ yeuˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve naˉ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la cawˬ chi teˇ hpaˍ chaw teh taˍ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ geh yehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ tuˬ naˉ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ teh taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ leh le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la cawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh g'aꞈ te ve law k'o, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, peuˬ laˇ ve aˉ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi leh yaꞈ nyi 10 nyi ve awˬ yanˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo le koꞈ ca la cawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ leh hk'a neh teˇ hpaˍ tawˆ baˬ ve kaꞈ, le teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, 540 g'aˇ hk'e hk'a neh g'a tawˆ baˬ-oˬ ceˇ. Aˉ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ ve naˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi mehˍ le, ใบขับขี่ awˬ hk'aw lo hk'a neh g'a tawˆ baˬ ve naˉ le, shawˍ yawˇ ve naˉ le 540 g'aˇ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la cawˬ teˇ hpaˍ teh a ve htaꞈ le te hpiˆ te yaꞈ ve htaꞈ pa taw, meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le neˇ hui ใบขับขี่ awˬ hk'aw lo hk'a neh teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shu tawˆ baˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le maˇ awˬ ve hk'a di le, teˇ hpiˇ te yaꞈ ve naˉ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo le hk'e k'o, ใบขับขี่ awˬ hk'aw lo hk'a neh g'a tawˆ baˬ maˇ jaˇ ve chaw, ภาษี maˇ keu ve law ceˇ k'oˆ ma ภาษี peuˬ awˬ kaꞈ maˇ ca caˇ e ve le. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ chi teˇ hpaˍ chaw le ภาษี teˇ hk'awꞈ pfuhˇ teˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ g'a keu ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ le พรบ k'oˆ ve le chi a shaꞈ hk'a dehꞈ caˉ le teˇ nyi kaꞈ taˇ peu eˬ tcuh. A ma te le k'oˆ k'o le ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ ca htiꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hk'a caweh g'a tuꞈ hkanˍ la ve yoˬ le. A ma te le k'oˆ k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve lehˬ le naˬ ve chi lehˬ, พรบ awˉ lawˉ g'a yehˇ ve yoˬ. พรบ yehˇ leh maˇ lawꞈ htaˇ e leh baꞈ htaw teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ yehˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ พรบ a shaꞈ peu eˬ law k'o shu maˇ piˇ laˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ hpfuhˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˆ ve mehˍ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ leh ca hk'aw ca naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ hteh k'o, le neˇ hui hk'aˇ neˇ hui hpu g'a peuˬ ve law k'o lehˬ haꞈ shaˉ hpu hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui le hk'a dehꞈ nawˇ a mehˍ le baꞈ htaw maˇ yehˇ g'a mehˍ le mawꞈ htawꞈ kaˇ htiꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui yehˇ g'a ve lehˬ พรบ awˉ lawˉ g'a yehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o พรบ nawˬ hui a shaꞈ teˇ nyi leh maˇ caˇ leh อุบัติเหตุ ca hpehꞈ puiˉ ve law k'o kaꞈ พรบ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ piˇ laˇ. Maˇ piˇ laˇ k'o nawˬ baꞈ htaw ca yehˇ g'a-o laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a mehˍ shu maˇ peꞈ laˇ le. Hk'e k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ g'a tawˆ ve mehˍ le heh tehꞈ la mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yiˇ yuˬ leh le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ พรบ le a shaꞈ hk'a dehꞈ caˉ le hk'a dehꞈ nyi le awˬ nyi awˬ haˉ hk'a teˇ nyi hk'a teˇ yaˇ peu eˬ ve hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ caˉ. Hk'e te leh ภาษี le ภาษี chi kaꞈ teˇ hk'awꞈ pfuhˇ teˇ hk'awꞈ le ngaˬ hui ภาษี chaw g'a keu ve yoˬ le a shaꞈ g'a caˇ ve yoˬ. Mawꞈ htawꞈ kaˇ ภาษี keu ve maˇ shuˍ daꞈ le. Kaˇ k'o, kaˇ uiˍ ve k'o ภาษี kaꞈ a tcuhˉ peuˬ maˇ ve yoˬ le. Loˇ ke ehˉ law k'o le ngaˬ ve a shawˍ k'o 1000 hpaˆ hk'e ceh peuˬ law le. Hk'e k'o พรบ kaꞈ 500 600 k'o, a laˬ hk'e 1500 1600 hk'e ngaˬ hui g'a peuˬ ve mehˍ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo chaw kaˇ boꞈ nehˉ mehˍ le. Loˇ ke law k'o naˉ, ngaˬ ve awˬ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ leh le, 1100 hpaˆ hk'e ceh peuˬ law le ภาษี naˉ. Hk'e te leh พรบ law k'o 600 hpaˆ le. Hk'e k'o a laˬ hk'e 1500 1600 hk'e peuˬ ve yoˬ le teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo naˉ. Le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ภาษี le maˇ keu ve naˉ le a shaꞈ maˇ caˇ ve ภาษี a shaꞈ maˇ caˇ maˇ keu ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ g'a ve shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o le, mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo paˇ-e le, g'a nehˇ ve mehˍ, chi maˇ nehˇ ve kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ, mawꞈ htawꞈ maˇ k'oˆ kaˇ maˇ k'oˆ le paˇ teˇ hpaˍ g'a nehˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ใบขับขี่ awˬ hk'aw lo hk'a neh tawˆ baˬ maˇ ve kaꞈ paˇ maˇ nehˇ ve kaꞈ teˇ yanˇ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve ceˇ. Le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ gehˬ jaˇ ve chi kaꞈ shu k'oˆ a ve awˬ leuˉ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, ใบขับขี่ awˬ hk'aw lo hk'a neh teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ baˬ leh meuˇ kaꞈ meuˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve k'oˆ ve chaw g'awˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ le, g'awˬ daꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le สติ teꞈ mehˍ le, สติ teꞈ mehˍ le. Yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ chi teˇ hpaˍ le ภาษี maˇ k'oˆ พรบ a shaꞈ hk'aˬ htaˇ peu eˬ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ le. Chaw yaˇ chaw maˇ awˬ ve teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ law k'o tcuhˉ caꞈ le a yiˇ maˇ te k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ le g'aˇ hteꞈ hpiˆ dawˇ k'ai ve naˉ. Le oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ le ภาษี พรบ a shaꞈ peu eˬ ve hk'aˬ htaˇ naˉ le chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi chehˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ chehˇ ve ใบขับขี่ g'a cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ naˉ nyi htaˇ taˍ veu laˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, le ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ htaꞈ te hpiˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ใบขับขี่ awˬ hk'aw lo hk'a neh teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ baˬ ve ceˇ le yuˬ yawˇ k'ai ve naˉ le, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ yawˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ le ngaˬ hui teˇ law k'awꞈ na shaˍ. Aˉ nyi sawˉ le mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ ceˇ nawˉ le, mvuhˇ faˉ hpawˇ yoˬ le, บ้านป่าตอง ceˇ mehˍ le, ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ le. Mvuhˇ hteˇ la hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ yaˇ maˆ suhˍ pfuhˇ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma chaw naˉ le. Hk'e te leh, taˍ haˉ ตชด naˉ le กองกำลังผังเมือง taˍ haˉ mawˬ leh g'a bawˆ daꞈ k'ai ve yoˬ le. Bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ pfuhˇ luꞈ la ve, heh puiˉ hk'aw miˬ tcuhˉ hpawˇ pfuhˇ luꞈ la ve le, hkawꞈ g'aˇ hk'e bawˆ pehˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, taˇ poˆ le 19 taˇ poˆ ceˇ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve yaˇ maˆ suhˍ doˆ a law ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve le yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ yuˬ g'a leh le, yaˇ fiˍ fuˉ kaꞈ yuˬ g'a leh le, naˆ kaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ le, โทรศัพท์มือถือ kaꞈ awˇ maˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o hpaw-e gaˬ ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hkawꞈ g'aˇ law k'o le, taˍ haˉ htaꞈ bawˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw bawˆ pehˍ heˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw a shaꞈ g'a sho ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, kaˇ hkeuꞈ ve maˇ te gaˇ le, kaˇ hkeuꞈ ve maˇ te gaˇ. Hk'e k'o, sha sha ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ te leh hpu chi ma ma g'a ve htaꞈ heuˆ gaˇ leh te ve naˉ le, awˬ leh meuˇ law k'o a shaꞈ g'a sho ve le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo งานฤดูหนาว k'oˆ ve le เชียงใหม่ ve pawehˇ awˬ te awˬ hk'aw lo ca geuˆ-a ve yoˬ. A lo suhˉ ve hko kaꞈ coˇ kaꞈ cawˬ leh teˇ paˉ law k'o le, งานฤดูหนาว pawehˇ lonˉ kaꞈ k'awꞈ te chehˇ ve a lo daꞈ jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ mehˍ. Hk'e te leh le งานฤดูหนาว pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ hawˇ-a ve k'oˆ htoˇ, teˇ tawˍ lonˉ lonˉ yoˬ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ k'awꞈ maˇ ve k'oˆ po htoˇ, buiˆ daꞈ g'a buiˆ daꞈ k'ai ve le po htoˇ le, chaw hk'e taw taw kaꞈ hui law mehˍ le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo งานฤดูหนาว nyi shehˆ hk'awꞈ maˇ g'a te-a ve htaꞈ pa taw le, a shu kaꞈ guiˇ gaˇ jaˇ-oˬ ve naˉ le, tiꞈ-a ve le guiˇ gaˇ jaˇ-oˬ ve le, maˇ g'a guiˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ โควิด htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chaw kaꞈ guiˇ laˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Ca guiˇ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le mawꞈ htawꞈ kaˇ dehꞈ-a ve kaꞈ sawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ-a le. Hk'e te leh mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˇ kaꞈ อนามัย teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ka toˆ le, chaw maˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo. Chi teˇ hkui le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ laˇ-oˬ mehˍ le, k'awꞈ gaˬ laˇ tuˬ ve chi teˇ ha pa 15 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve le, teˇ pawˆ tiˉ caꞈ poˍ ponˬ laˬ leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo htiˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. A lo 2 ha 3 ha k'awꞈ hk'e yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hto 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 chaw hk'aˬ ma laˬ naˍ maˇ suh le เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo. Chi teˇ hkui le a lo เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw lo chaw ca guiˇ la ve maˇ jaˇ mehˍ, shu mvuhˇmiˬ chaw le. Kaˇ laˇ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ maˇ k'oˆ le, le awˬ kaˍ awˬ nyu chaw kaꞈ maˇ jaˇ, Malaysia, Singapore chaw kaꞈ maˇ jaˇ mehˍ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo guiˇ chehˇ ve. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo guiˇ la tuˬ yoˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ laˬ leh guiˇ la chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve saˍ ma na k'aw teˇ ca leh le, saˍ laꞈ maˍ kuˆ hui leh le saˍ laꞈ ma a pi meh hkawˉ hui teˇ moˍ kaꞈ le, laˬ taˍ ve le. Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la leh ca guiˇ la ve le. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ Facebook liꞈ guiˇ chehˇ ve chaw law k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chehˇ a kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ la leh ca ga la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ leh Laˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve le, haˍ g'awˇ tehꞈ tehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ law. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le shu mvuhˇmiˬ hpawˇ law k'o mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ haˍ g'awˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ga daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, nawˬ hui caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ caˇ leuˉ dawˬ leuˉ le cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh chi leh ga daꞈ mehˍ le. Laˇ hu po Laˇ hu maˇ ga daꞈ ve law k'o, a shu ngaˬ hui Laˇ hu htaꞈ ga laˇ tuˬ le le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ cawˬ งานฤดูหนาว pawehˇ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca g'aꞈ chaˍ nyi ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ taˍ gaˬ la ve ceˇ le, mawˇ hawˇ taˍ ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ maˇ bvuhꞈ nehˉ law ceˇ k'oˆ ma le awˬ hpfuhˇ le. Awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui mawˇ hawˇ chehˇ ve le awˬ te teˇ hpaˍ law k'o le, mawˇ awˬ hpfuhˇ chi hk'aˬ nyiˇ baꞈ hpfuhˇ ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ nehˉ ve mehˍ. Maˇ bvuhꞈ nehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le shu a yiˇ yuˬ laˇ k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'e k'o, hk'aˬ nyiˇ baꞈ hk'aˬ nyiˇ baꞈ ve le liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ nehˉ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o kaꞈ, yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le le, awˬ lawˉ teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo nyi suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ, yaˇ ehˉ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ chaw yaˇ ehˉ awˬ nyi teˇ chi awˬ nyi htaˇ cawˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le, naˍ mehˍ le laiˉ kaꞈ te k'ai tuˬ lawˬ le. Caˇ po yaꞈ kuiˬ กองบิน 41 hpawˇ kaꞈ le, yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ yoˬ ce le. Caˇ po teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ maˍ laˇ tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le, กองบิน 41 hpawˇ naˉ. Hk'e te leh le Central Fest k'oˆ ve naˉ mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ lo ห้าง Central Festival hpawˇ kaꞈ le, yaˇ ehˉ awˬ nyi te tuˬ yoˬ ce. Liꞈ guiˇ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon le, caˇ ve kaꞈ free ce le, liꞈ guiˇ ve kaꞈ free ce mehˍ le. Yaˇ ehˉ awˬ nyi le teˇ chi awˬ nyi teˇ chi ngaˇ nyi ce le, Central เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ yoˬ ce mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ hk'a biˇ gu heh a ve ce. Hk'e te leh le, k'awꞈ nyi shaˍ le maˇ law mehˍ le, yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ สำนักประชาสัมพันธ์ เขต shehˆ kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ. Shaˍ g'uˇ 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le. Hk'e k'o, maˇ oˬ ve lehˬ, 8 naˍ riˍ htaˇ teˇ taˍ ve law le. Hk'e k'o สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ kaꞈ cawˬ ve ce. เชียงใหม่ Night Safari hpawˇ kaꞈ cawˬ ve ce. เชียงใหม่ Night Safari hpawˇ law k'o 10 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ le, 8 naˍ riˍ hk'a gaˬ ce le. Night Safari hpawˇ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ to nuˇ to shaˆ htawꞈ nyi kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ free piˇ tuˬ yoˬ ce mehˍ le. Night Safari hpawˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e te leh อุทยานหลวงราชพฤกษ์ hpawˇ kaꞈ ce le, 9 naˍ riˍ taˍ leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ ce mehˍ le. Chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ ve naˉ leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ น้ำพุร้อนสันกำแพง hpawˇ kaꞈ te tuˬ yoˬ ce. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le iˉ kaˆ pfuhˍ tawˆ kuiˬ awˬ ti น้ำพุร้อนสันกำแพง hpawˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ maꞈ maˇ g'awˆ ce mehˍ, free ce mehˍ le. Cawˬ kaꞈ le น้ำพุร้อนสันกำแพง hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh le มีโชคพลาซ่า hpawˇ kaꞈ ce le, 9 naˍ riˍ te leh shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ hk'a gaˬ ce. Peuˬ aˉ leh le อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร hpawˇ kaꞈ ce le, 9 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ le 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ ce mehˍ le. 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ ce yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ naˉ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ hpawˇ kaꞈ ce 9 naˍ riˍ taˍ leh shaˍ g'uˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw 10 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le. Leh พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ hpawˇ kaꞈ ce 10 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ paˇ 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ ce, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ kaꞈ cawˬ law le. Hk'e te leh เทศบาลเมืองแม่โจ้ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve ce le. Peuˬ aˉ leh เทศบาลตำบลสันน้ำเม็ง hpawˇ kaꞈ ce le. เทศบาลตำบลสันน้ำเม็ง hpawˇ kaꞈ ce mehˍ le, yaˇ ehˉ awˬ nyi cawˬ ve ce le. Laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ tuˬ maˇ jaˇ law mehˍ le, เทศบาลตำบลสันน้ำเม็ง hpawˇ ce. Peuˬ aˉ leh kaꞈ เทศบาลตำบลช้างเผือก hpawˇ kaꞈ ce le, 8 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ k'ai ve ce le. Hk'e te leh เทศบาลตำบลไชยสถาน hpawˇ kaꞈ 8 naˍ riˍ taˍ ve ce. Hk'e te leh เทศบาลตำบลแม่แจ่ม hpawˇ kaꞈ ce 7 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ce mehˍ le. เทศบาลตำบลป่าแดด hpawˇ kaꞈ ce 8 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ ve ce. อบต. เทพเสด็จ hpawˇ kaꞈ 9 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ce le. อบต. แม่ตื่น hpawˇ kaꞈ ce le, a lo อบต. โป่งทุ่ง hpawˇ kaꞈ ce, a chaw เชียงใหม่ awˬ hk'aw ce ve mehˍ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw ce ve mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ, oˬ, yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve maˇ jaˇ law mehˍ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, ngaˬ k'oˆ a ve chi kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ naˍ kaꞈ maˇ suh le, maˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ shiˍ daꞈ le ca geuˆ e mehˍ le. Cawˬ Central Airport paˇ kaꞈ ce, Central Fest hpawˇ kaꞈ ce le, กองบิน 41 kaꞈ ce le, เทศบาลนครเชียงใหม่ kaꞈ ce, a lo lo maˇ jaˇ law le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ suhˍ geuˆ piˇ le. Yaˇ ehˉ awˬ nyi teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ suhˍ geuˆ piˇ mehˍ le. Chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw ce ve mehˍ. Hk'e k'o เชียงราย hpawˇ kaꞈ tcuhˉ nyi nyi shaˍ le, sa taˇ taˆ laˇ le naˍ le, เชียงราย hpawˇ le teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le, เชียงราย hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ le, teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le law laˇ heꞈ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, เชียงราย kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi ve จังหวัด awˬ hk'aw lo le maˇ g'a hto laˇ sheˍ le. Hk'e k'o เชียงราย hpawˇ mehˍ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ cawˬ le naˍ le. Le เชียงราย hpawˇ mehˍ sa taˇ maˇ taˆ laˇ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ le, เชียงราย hpawˇ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ le. Le hk'e k'o, laiˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le, เชียงราย hpawˇ kaꞈ. Sa taˇ maˇ taˆ laˇ law le maˇ heˆ k'o, yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ dawˇ leh le. Yaˇ ehˉ awˬ nyi hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ cawˬ ve awˬ te teˇ hpaˍ sa taˇ maˇ taˆ laˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˬ toˆ hk'a dehꞈ taˆ laˇ law le. Hk'e k'o chi kaꞈ gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ awˬ nyi te k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le teˇ จังหวัด le le kaꞈ te maˇ k'ai tuˬ yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o, peuˬ laˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ maˇ g'a te laˬ ve mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'awꞈ caˇ leh hui ve hk'a shuˍ le yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve kaꞈ hui jaˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, suhˉ pawˍ 11 nyi law k'o, g'aˆ tcuh hpawˇ kaꞈ k'a hk'eˆ ve ceˇ le. Aˉ nyi htaˇ nawˬ ceˇ caoˬ ประธาน htaꞈ naˉ uˉ g'a te daꞈ awˬ naˉ le. K'a hk'eˆ pawehˇ te tuˬ yoˬ ceˇ, laiˉ hk'aˆ kuˬ a ve ceˇ mehˍ le g'aˆ tcuh hk'aˇ awˬ kaꞈ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ suhˉ pawˍ nawˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ leh ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ teˇ geh cehˬ k'oˍ pfuhˇ leh nawˬ meuˆ leh k'a hk'eˆ pawehˇ te la hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ g'aˆ tcuh hk'aˇ awˬ le, k'a hk'eˆ pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ le. Suhˉ pawˍ nawˉ kaꞈ mawˬ daꞈ mehˍ. Suhˉ naꞈ mvuhˇ hteˇ la pawˆ teˇ naꞈ g'a tu tawˆ e tuˬ ve yoˬ le. Maˇ heˆ k'o yaꞈ puiˉ ca haˉ e dawˇ leh haˉ e k'o kaꞈ mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ jaˇ oˬ. Hk'e k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ ca k'awꞈ zuhꞈ toˇ ro leh ca k'awꞈ haˉ toˇ kaꞈ hpu peuˬ a k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh le. Suhˉ naꞈ teˇ naꞈ a ciˉ k'ai lehˬ te leh tu tawˆ e k'awꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ g'aˆ tcuh hk'aˇ mawˬ daꞈ a mehˍ le. K'a hk'eˆ pawehˇ te kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo naˉ, chi teˇ hkui kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ เคลียร์ peuˬ leh naˉ le tawˆ e hpehꞈ awˬ le. Peuˬ leh aˉ htaˇ law k'o, shu kanˉ jehˇ leh ngaˬ saˉ naˆ awˬ g'a shaw ve k'oˆ ma le. Shu kanˉ jehˇ k'o, shaw paˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le g'a chehˇ a ve le. Ngaˬ hui awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ awˬ te awˬ kaꞈ, hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve teˇ law cawˬ heˆ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ naˉ le yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ Oˇ hpaˇ, chi teˇ hkui yawˇ awˬ to naˬ jaˇ heˆ ve yoˬ le. Naˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ taˍ heˆ ve yoˬ. Maˇ g'a tawˆ la heˆ ve yoˬ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ hui geh lo laˬ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve yoˬ le. Naˬ leh le naˬ jaˇ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o caˇ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ yaˇ miˇ uiˍ naˬ chehˇ taˍ ve chi le haˆ haˆ na e la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve G'uiˬsha ภาษา le teˇ ภาษา le le kaꞈ le bon g'a ga lawˬ laˆ ceˇ mehˍ le. Bon g'a ga lawˬ laˆ ceˇ le. Chi teˇ hkui yawˇ awˬ to naˬ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ taˍ heˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto tcuh laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tzuhˬ taˇ dawˬ tcuh ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ tzuhˬ dawˬ ve chi lehˬ, yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ laꞈ lehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca te luˬ e ve law ceˇ. Le hk'e te leh naˇ viˉ ca e cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve teˇ moˍ tzuhˬ dawˬ ve maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Oˬ le, tzuhˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ lehˬ chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve yoˬ. Maˇ te cawˇ, maˇ k'oˆ cawˇ, maˇ yaw cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yehˬ k'a hk'aw le diˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ tzuhˬ dawˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ daꞈ leh yehˬ k'a g'a hpaˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ moˍ htaꞈ le tzuhˬ maˇ k'oˆ, เบียร์ แอลกอฮอล์ pawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ taw ceˇ. Maw la ve teˇ yanˇ htaˇ le, maw la ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ uˉ nawꞈ nehˆ taw g'a puiˉ ve laꞈ lehˆ ve chi teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai ve ceˇ le. Yaˇ taˇ dawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ dawˬ le, yaˇ taˇ dawˬ maˍ. Neˇ hui dawˬ a le yaˇ taˇ dawˬ k'oˆ ve chaw maˍ maˇ g'a le. Htaiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve le. Te ve taˇ heˆ chaw yaw ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ heh ve ceˇ k'oˆ ma le. Te tawˆ la ve taˇ heˆ chaw le yaw ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ heh ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi leh hiˇ yuˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ ve to yaꞈ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ mehˍ. Yaꞈ ma k'oˆ le naˍ le, สวัสดีครับ รบกวนถามหน่อย ใบขับขี่ le, awˬ suhˉ ca k'awꞈ te hpehꞈ aw le, ใบขับขี่ awˬ yanˇ poˬ ve teˇ hpaˍ le, awˬ yanˇ poˬ maw jaˇ awˬ kaꞈ ca k'awꞈ te hpehꞈ aw. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve le, hkiˇ awˬ yuˬ leh g'a อบรม ve g'a kaꞈ g'a k'awꞈ sawꞈ ve mehˍ le, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ suhˉ taˍ te ve hk'e le g'a ca k'awꞈ te ve le, ใบขับขี่ le naˍ laˇ leh hto laˇ ve naˉ. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le, awˬ kiˇ awˬ kiˇ suhˍ k'oˆ ve le, saˍ ma na mvuhˇ k'a ve liꞈ hkawˇ hk'a shuˍ awˬ kiˇ awˬ g'aˇ suhˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kiˇ suhˍ leh neˇ hui awˬ shehˍ ma daꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a dawˇ nyi law mehˍ. Yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ le hkuiˉ nyu le, hkui cuˉ nyuˉ chi mvuh mvuh ve hkuiˉ nyu le, oˇ hk'e teˇ hpaˍ tcuhˉ jaˇ. Hkuiˉ nyu mvuh jaˇ ve chi teˇ hpaˍ tcuhˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le hkui pehˍ duiˉ naˍ ve, hkui naw naˍ ve, hkui tcuhˉ k'u naˍ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ le hkui pehˍ duiˉ le chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw awˬ diˍ naˆ naˆ leh awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hkuiˉ nyu mvuh jaˇ ve le, hkuiˉ nyu mvuh jaˇ ve teˇ hpaˍ yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le tcuhˉ leh huˉ maw jaˇ ve law k'o, cawꞈ kaꞈ naˍ la ve ceˇ mehˍ le. Awˬ mvuhꞈ ku hpawˇ le paˍ haˉ cawˬ la ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hkuiˉ nyu chi mvuh mvuh tcuhˉ ve law k'o kaꞈ le, hk'e maw maw le taˇ huˉ law le awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ yanˇ le hkuiˉ nyu chi mvuh mvuh ve aꞈ tcuhˉ ve le maw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'aˬ hk'e te heuˆ la ve le k'o k'o teˇ le, teˇ pawˆ teˇ kaꞈ hkui naw meuˇ naˍ ve ceˇ le, hkui taw pehˍ naˍ ve naˉ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le hkui naw chi lehˬ naˉ naˍ awˬ kiˇ lo neˇ hui awˬ to teˇ to ve mawˇ hkui naw hpawˇ teˇ yaꞈ e ve yoˬ. Hkui mehˍ co hpawˇ chi mvuh mvuh hkui cuˉ nyuˉ te a ve hk'e le hpehꞈ oˬ ve htaꞈ pa taw le, heh ve naˉ naˍ lehˬ mawˇ hkui naw hpawˇ teˇ yaꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o mawˇ hkui naw hpawˇ naˍ ve le hkui naw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ e la ve ceˇ. Awˬ mvuhꞈ ku le naˉ naˍ haꞈ ve heh maˇ jaˇ e k'o naˉ, peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ kaꞈ naˍ ve lehˬ hkui pehˍ duiˉ suh naˍ ve le, hkui pehˍ duiˉ suh naˍ ve chi teˇ hpaˍ ceˇ. Peuˬ aˉ leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le hkui tcuhˉ k'u naˍ ve, hkui tcuhˉ k'u awˬ mvuhꞈ ku hpuiˇ e ve le. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui hkuiˉ nyu chi mvuh mvuh tcuhˉ leh yaꞈ k'aw juˇ jaˇ ve law k'o, hkui tcuhˉ k'u kaꞈ le k'awꞈ k'awꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ te haˍ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ maˇ te sha naˉ, hk'e k'o hkui tcuhˉ k'u teˇ hpaˍ hpuiˇ la ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o lehˬ cawꞈ naˍ ve ceˇ le, hkuiˉ nyu mvuh ve tcuhˉ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ. Peuˬ aˉ leh ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le awˬ suhˍ caˆ le awˬ diˍ hpehꞈ ve ceˇ le, hkuiˉ nyu mvuh ve tcuhˉ huˉ maw ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e k'o daꞈ leh awˬ kiˇ suhˍ leh nyi sha ve hk'a shuˍ le ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, teˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'awꞈ paˇ-oˬ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ รัฐบาล awˬ suhˉ g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui ve นายกรัฐมนตรี le พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ yawˇ le พรรค k'awꞈ pa ve yoˬ le. Yawˇ le รวมไทย พรรครวมไทยสร้างชาติ k'oˆ ve oˇ ve hk'awꞈ k'awꞈ chehˇ ve ceˇ le. พรรคพลังประชารัฐ aꞈ tawˆ la-oˬ ve naˉ le นายกรัฐมนตรี kaꞈ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ le. Awˬ suhˉ g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ na laˇ ve baꞈ hk'oˆ co mehˍ aˉ g'a-oˬ ve laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le, chi teˇ ha pa g'a ve law mehˍ. 500 baꞈ leh 400 baꞈ le mawˇ pa caˇ g'a ve พิเศษ naˉ. Hk'e te leh le aˉ nyi htaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ nuˉ awˬ hu pfuhˇ hpaw chehˇ ve โทรศัพท์ te loꞈ la leh k'oˆ laˇ ve, yawˇ meh hpu maˇ g'a ca beuꞈ caˇ heꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ le shu teˇ g'aˇ meh yawˇ mawˇ hpu hk'aw beuꞈ aˉ law ceˇ mawˇ ภาคใต้ hpawˇ chehˇ ve hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn lehˬ taˍ nyuꞈ shaˉ naˉ geh awˬ hk'e leh g'a ca taˍ e ve le. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ mawˇ hk'e te hk'awˇ g'a ve naˍ le. Maˇ heˆ leh mawˇ hawˇ kuiˬ maˇ hteˇ le naˍ, maˇ heˆ leh hk'aˬ hk'e naˍ naˉ le teˇ pawˆ tiˉ taˍ nyuꞈ shaˉ naˉ geh awˬ hk'e leh g'a ca แจ้งความ ve yoˬ le. Chi hk'e chi hk'e g'a hpuˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a hk'e le taˇ nyi poˬ k'ai tcuh le teꞈ chiˉ maˇ heˆ yaꞈ piˇ-oˆ. Hk'e taˇ dawˇ le awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chaw i ve awˬ ceuˬ htaꞈ le te hpiˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o shu te yaꞈ ve htaꞈ mawˬ leh neˇ hui maˇ maˍ piˇ le maˇ hto piˇ ve law k'o le leuˉ leh kaꞈ yawˇ hui uiˍ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te piˇ k'awꞈ te hpiˆ te yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ le uiˍ ve i ve htaꞈ te yaꞈ k'o le uiˍ ve htaꞈ kaꞈ te yaꞈ k'ai g'a ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw i ve htaꞈ taˍ ve naˉ shu mawˇ hk'awˇ ve kaꞈ le te te k'o uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'awˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui le chaw chi hk'e ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a piˇ tuˬ naˉ le yawˇ hui te chehˇ ve i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ kaꞈ taˍ nyuꞈ geh haˆ taˍ piˇ k'o, yawˇ hui uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hk'awˇ maˇ g'a k'awꞈ te yaꞈ k'ai le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga tawˍ tsuhˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Te hpiˆ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a hk'e le taˇ nyi poˬ k'ai tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ le awˬ suhˉ hpawˇ law k'o kaꞈ g'a k'awꞈ law na ve le. Peuˬ laˇ teˇ hk'awꞈ htaˇ neˇ hui ลงทะเบียน taˍ ve chaw awˬ meh maˇ tawˆ la sheˍ le, a shu g'a maˇ g'a ve maˇ tawˆ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo พิเศษ pa caˇ hpehꞈ ve awˬ piˍ teˇ moˍ ceh teˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ. Huiˍ jaˇ law teˇ g'aˇ tiˉ mui a leh naꞈ uˉ te ve kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ shehˆ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn le hk'awꞈ caˇ ve laiˉ hk'aˆ law k'o hk'awꞈ tawˆ e awˬ ve htaꞈ pa taw hehˉ le. YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ, ห้วยขี้เหล็ก maiˍ hpawˇ kaꞈ le, เพ็ญนภา ภูมิสิทธิ์ le, นพดล kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, na yawˇ na shaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Miˉ niˉ wan kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, hehˆ paˍ liꞈ bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ g'aw puiˉ caˬ heh kaꞈ yaˇ hk'aˆ kaꞈ le, SS kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Kaꞈ toˉ awˬ ha peˆ piˇ taˆ laˇ ve le, aˉ yeˬ meh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ taˆ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ meuꞈ kuiˇ suhˍ kaꞈ piˇ taˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Le internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o laꞈ naw peuˬ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suhˉ ve ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ haꞈ lu diˬ ve le, piˇ taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve nyi chehˇ ve le, a pa caˬ lonˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ, a meuꞈ keu suhˍ maˇ heˆ nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw htawˇ laˬ hk'awꞈ htawˇ laˬ ve nyi ma suhˍ ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ 10 hk'awꞈ gaˬ awˬ k'o le, a shaꞈ peuˬ kaꞈ awˬ suhˉ g'a ca k'awꞈ taˍ e ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ hk'e peuˬ a laˇ kaꞈ awˬ suhˉ g'a taˍ ve law mehˍ le. Teˇ hk'awꞈ peuˬ a laˇ kaꞈ le, ใบขับขี่ chaw, บัตรคนจน awˬ suhˉ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ te tuˬ le ceˇ. Maˇ k'oˆ mawˬ awˬ suhˉ te ve peuˬ laˇ htaˇ te yaˇ ve g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law na ve ceh tiˉ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'e k'o liꞈ bvuhꞈ leh na laˇ ve maˇ mawˬ ve law k'o kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Teˇ maˬ maˬ k'o maˇ mawˬ le. Facebook chi kaꞈ te puiˉ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ g'aˇ tzuhˬ hk'aˇ k'aˬ hk'e pawehˇ te kuiˬ awˬ te le chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha piˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ.